Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Вакчияк ма сярысь тодыны быгатоды туннэ иворъёсын сюжетысьтымы. Пермь шаерысь нылпи садъёслы анай кылэз дышетонъя книга ватсэтъёс висъялозы. Со сярысь огкылэ вуизы Удмуртиысь дышетонъя министерствоысь но мер огазеяськонъёсысь ӧнерчиосын пумиськонын. Егитъёслэн юртазы «Художник и его время» нимо книгаен тодматскон ортчиз. Бичет сӥземын Быдӟым Вормонлэн юбилеезлы но Николай Косолапов вордскем дырысен 115 ар тырмонлы. Европаысь бурдъяськем мылкыдын бертӥзы Удмуртиысь кутъёсты выльдӥсь-вурись Татьяна Москвина но кузпалыз Василий Москвин. Женевын удмурт нуналъёс ортчизы. Удмуртиын тылскем кенжытон суретлэсь ньыль адямилэн тазалыксы уродмиз. Со сярысь ивортэмын вал туннэ министерствоослэн но ведомствоослэн кивалтӥсьёсынызы Элькун тӧро дорын ортчем кенешонын. Кызьы пусйиз кунпуш ужъёсъя министр Александр Первухин, шаерамы спирто суретъёсын герӟаськем югдур сокем лэчыт уг сылы. Но Удмуртия алкоголез юонъя Приволжск федерал округын витетӥ интыын. Туэ элькунамы 180-лэсь уно адями спирто суретъёсты юыса уродмиз. Ӧнерчиос чакламъя, со герӟаськемын кунамы коньдонэн шугъяськонъёс кутскемен но курыт юонъёслы дунъёс ӝутскемен. Спирто суретъёсын вуз карон но соосты юон ласянь ужпум лэчыт гуртъёсын но. Сое матысь дыре сэрттыны-пертчыны кулэ, лыдъяло интыосын. Асьмелэн тани депутатской ужрадамы сое пуктыса наркологической комиссия ортчытӥм районын, кызьы со ужразэз пресечь карыны. Видимо, вань административной сыӵе рычагъёсын туннэ со ужез кутыны уг луы, значит, нош кыӵе ке но изменениос законъёсы пыртыны кулэ, Государственный Совет пыр лэзьыны кулэ Госдуме, чтобы та ужрадэз лябӟытыны уг яра. Туннэ Кун Кенешлэн президиумез 29-тӥ толсуре азьвыл ялэмтэ сессиез ортчытон сярысь пуктэт кутӥз. Соку Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв элькунамы югдур сярысь докладэн вераськоз. Тӧро арлы йылпумъянъёс лэсьтоз но вуоно арын быдэстоно ужпумъёсты пусъёз. Это вот та работа, которую мы должны делать. Ну, ветхое жильё, жильё детям-сиротам, дорожное строительство, агропромышленный комплекс, жильё для молодых наших семей. Вот это та самая работа, о которой, я думаю, в моём выступлении вы услышите. Квартира программа вуоно арын но улонэ пыӵалоз. Соя егит семьялы элькун бюджетысь субсидия висъяське. Солэн быдӟалаез 200 сюрс манетлэсь ӧжыт луыны кулэ ӧвӧл. 1 квадрат метр улоннилэн дуныз рынокын дунъёслэсь ог 15 процентлы ӧжытгес. Туннэ укмыс застройщикъёсын 560-лэсь уно квартираос ӝутон сярысь огкыл гожтэмын. Программа туэ южтолэзе гинэ улонэ пыӵаны кутскиз. Со дырысен отчы пыриськон сярысь 1900 вазиськонъёс вуизы. 240 семьяос субсидиос басьтӥзы ни. Туэ 10 толэзь ӵоже 505 сюрс квадрат метр улонниос пуктэмын. Со чакламезлэсь 80 процентэз луэ. Лэсьтӥськонъя министерство ивортэмъя, арлы чаклам ужпумъёс быдэстэмын луозы. Сюрес тупатон ас кужымен. Ува ёросысь Нылга муниципал кылдытэтын туэ тужгес урод сюресъёсты выльдыны асьсэос тыршизы. Сюрес фондысь коньдон урамъёсты волятыны гинэ тырмиз. Нош азьпалан лымы сузян ужъёс вань на. Грейдирование ми лэсьтӥм, а по ремонту дорог, значит, в основном быгатӥм только собственным материалом, мар шедьтӥськом. Лом кирпича, милям татын корказ, вуж минчо вал, общий минчо, общественный минчо, сое тоже сэризы, отысь кирпич кутса, собере куке но милям кирпичный завод вал, отысь но шедьтӥськом на лом кирпича. Кӧня ке, карьеръёсмы ӧвӧл ке но, кӧня ке песок но шедьтэм карком. Нылга муниципал кылдытэт туэ сюрес фондысь 900 сюрслэсь ятыр коньдон басьтыны чакла вал. Бадӟым люкетэз вуиз, со уже кутэмын ни. Ульчаос вамен ву кошкон гумыос тыремын, тудывулэсь утись канаваос, кыретъёс гудӥзы. Ар пумозь чаклам уксёлэн кылем люкетэз вуиз ке, со урамъёсты югдытонлы кутыны чакламын. Палэнын улӥсь удмуртъёслы юрттэт. Пермь улосысь нылпи садъёслы анай кылэз дышетонъя выль книга ватсэтъёс висъялозы. Со сярысь огкылэ вуизы Удмурт Элькунысь дышетонъя министерствоысь но мер огазеяськонъёсысь ӧнерчиосын пумиськонын. Удмуртиысь делегация Пермь улосын котырес ӝӧк сьӧрын кенешон радъяз. Огез эскерем валтӥсез ужпум — анай кылэз утён но дышетон. Элькунысь ӧнерчиосты тодматӥзы Куеда ёросысь Гондыр гуртысь нылпи садэн. Туннэ удмурт кыл гуртын мурт чотын. Направление есть, сыӵе, что есть, ведётся, например, музыкальные занятия, кӧня ке час сётӥське на национальность, ну, удмурт сямен. Удмуртские песни, удмуртский шудонъёс дышетско. Сэряз на физкультурном занятии тоже ог-кык шудон дышетско, ну, по образовательной программе дышетскон удмурт сямен. А тазьы знакомим с традициями удмуртской. Шаертодонъя тодматскон ужрадъёс вань ке но, анай кылзэс тодӥсьёс воксё но ӧвӧл ни. Кылсярысь, нылпи садэ 100 пала нылпи ветлэ, нош удмурт кылэз валало 10-ӧзлэсь ӧжытэз. Мар карыны та югдурын, валантэм но кадь. Азьло уг косо вал вераны милемыз удмурт кылэз, казыр наоборот косо. Вала та улонэз. Тӥни, вот, табере инде марын кариськом инде, мон одӥг нунал неделяын ми ватъёсын удмурт сямен вераськиськом. Мон вераськисько, соос повторять каро инде. Раз сыӵе улонэ кылим бере. Калленэн ке но быдэсак удмурт гурт ӟучоме. Доразы анай кылын вераськись нылпи озьы-тазьы но ӟуч вераськон вылэ выже. Кин тани в основном лыктэ ке дорысьтыз, соос удмурт сяменгес верасько. Ми соосын вначале удмурт сямен вераськиськом, сэре каллен-каллен ӟуч переводят на русский язык. Удмурт Элькунысь дышетонэз азинтонъя институтысь ӧнерчиос пусъё: анай кылэз утён понна сокем трос кужым но кулэ ӧвӧл. Валтӥсь интыын мылкыд, вордскем кыллэсь кулэлыксэ валан. Для того, чтобы общаться с детьми в режимные моменты, давайте одеваться, давайте раздеваться, пойдёмте играть. Для этого деньги не нужны, для этого пособия особо не нужны. Просто говорить на своём родном языке. Элькунысь делегация гондыр гуртъёслы нылпи шудонъёс кузьмаз. Воспитательёслы но дышетӥсьёслы выльдэм пособиос но ватсэтъёс одно ик вуозы. Книга юрттэт котькуд дышетсконын луыны кулэ. Но солэн пайдаез уз луы, арлыдоослэн, анай-атайёслэн удмурт кылэз дышетыны мылкыдзы ӧз луы ке. Пермь улосысь но Удмуртиысь кивалтӥсьёс, ӧнерчиос огкылэ вуизы: удмурт кылэз утёнлы нимысьтыз саклык висъяно, юрттэт сётыны но дась. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртия Украиналэн лымшор но шунды ӝужан висказ улӥсьёслы 10 тонна выль ар кузьымъёс но сиён-юон келяз. Гуманитари юрттэт люказы шаерысьтымы предприятиос. Удмуртиысь КамАЗ нырысь Москва улосысь Ногинск каре мыноз. Отысен Россиысь шуэрес учыръёсъя министерстволэн колоннаез борды итӥськоз. Вераны кулэ, ар кутсконысен Удмуртия Украинае ньылетӥзэ юрттэт келяз ни. Нылпи садъёслы но школаослы тӥрлык, сиён-юон но мукет. Туннэ элькунысь егитъёслэн юртазы «Художник и его время» нимо книгаен тодматскон ортчиз. Бичет сӥземын Быдӟым Вормонлэн юбилеезлы но суредась Николай Косолапов вордскем дырысен 115 ар тырмонлы. Азьланьтоз Светлана Оконникова. Бичетэ люкамын война пыр потэм суредасьёслэн секыт улон сюрессы сярысь вакчи веросъёс, тодэ ваёнъёс, суредъёссы, озьы ик чеберлыко искусстволэн война вакытэ азинскемез сярысь гожъямъёс. Эта книга не для самих художников в первую очередь, а для потомков, чтобы люди знали, наше поколение, молодое уже, как жили, работали, творили, воевали и не забывали, конечно же, искусство художники Удмуртии. Николай Косолапов Удмурт Элькунысь одӥгез нырысетӥез суредась. 1934-тӥ арын шаерысьтымы суредасьёслэсь огазеяськонзэс кылдытонлэн кичӧлтӥсез. Дано суредасьлы сӥзьыса, 1999-тӥ арын кылдӥз суредаськыны яратӥсьёслэн огазеяськонзы. Отчы пӧртэм арлыдъем но пӧртэм ӧнеръёсысь суредасьёс пырисько. Туж ик но кулэлыкез луоз со та книгалэн нылпиослы, кудъёсыз суредаськон ужлы асьсэос сӥзьыны тыршо. Соин ик малпасько, куке лыдӟозы соос художникъёслэсь биографиоссэс, со ик тунсыко потоз дыр, асьсэлэсь улонзэс азьпалан сӥзьыны художник ужлы. Книгае 30-лэсь ятыр суредасьёслэн нимъёссы пыртэмын, соос пӧлысь 10-эз егит суредасьёс. Туала искусство пӧртэм удысъёсъя азинске ке но, егит суредасьёс уг палэнто Николай Косолаповен кутскем ӧрез. Мон пыриськисько этнофутуристъёс пӧлы, но реалист амаллэсь тоже уг кошкиськы кыдёке, потому что вераме потэ, что реализм со дышетэ адямиез чеберлыклы, адямилыклы, дышетэ со инкуазез шӧдыны, инкуазьлэсь югытлыксэ шӧдылыны, соин ик мон суредасько тоже пейзажъёсты но. Николай Косолаповлэн суредъёсыз адӟытонын ӧвӧл ке но, солэсь инкуазез но адями сюлэмез шӧдэмзэ адӟыны луэ туала суредасьёслэн ужъёсысьтызы. Солэн пушказ асьмелэн удмурт музъемлэн энергиез, кужымез вал, и со кужымез со кызьы ке но быгатэ вал пумало но буёлъёс пыр дэра вылэ возьматыны. Ну, туж тунсыкоесь, ну, асьме инкуазьмы отын, отын тусбуйёс, и туж шӧдӥське солэн вакытэз. Та бичет нырысь ик буре ваён книга луэ егитъёслы, будӥсь суредасьёслы. Светлана Оконникова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Европаысь бурдъяськем мылкыдын бертӥзы удмурт дӥськутъёсты выльдӥсь-вурись Татьяна Москвина но кузпалыз, «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн Пичи Пурга ёросысь ёзэтэныз кивалтӥсь Василий Москвин. Тодады вайытомы, Иж Женева калык куспо ӵектос быдэсъяськем улсын Женеваын удмурт нуналъёс ортчизы. Усточиослэсь мылкыдзэс тодӥз Юргис Алексеев. Татьяна Москвинаез шаерамы тодӥсьтэмез ӧвӧл дыр. Удмурт дӥськутэн адӟытонъёс, пӧртэм пумо элькун но Россия фестивальёс, конкурсъёс, котькытын удмурт йӧскалык дӥськут бордын ужамез вылӥ дунъет басьтылӥз. Таяз радэ реставратор устолыксэ быдэс дуннелы возьматӥз шуыны луоз. Женеваын арлы быдэ радъяськылӥсь «Базар» нимо благотворительной ярмаркае 100 пала кунъёс пыриськизы. Ваньмыз соос удмурт лулчеберетэн тодматскизы. Мылкыдъёс али но лобало на, шуэ Татьяна Москвина. Кызьы асьме вашкала дӥськутэз етӥнэз валало вылэм, потому что одӥгез дизайнер мон доры лыктыса вераськиз, мукетыз, и кайта марымлы ӧтьыны кутскизы, ойдолэ пе ӵош выставка лэсьтом куэм дэремлэсь. Вот соиз мыным паймон. Ӵапак дӥськутъёсъя кунгож сьӧрын удмуртъёсты тодмазы Брангурт песянайёсъя. Ми Бурановской бабушкаосыз тодӥськом, тӥ соослы кельшиськоды, тӥ отысь ӧвӧл-а? Голландиысь посоллэн кышноез тоже сыӵе мӧйымем кышномуртъёс лыкто, тодса, валаса, что татын удмурт кышномуртъёс вань, кудъёсыз Бурановской песянайёслы матын луо, и озьы ик, тем более соос сэре вераськем бере шӧдо, что ми соосын ӵош улком, ӵош ужаськом и ваче, шуэм кадь, дӥсяськыса но мар, улэм-вылэммес возьматком, тӥ сое тӥни шӧдо ке, конечно, соос прямо бартса ӟыгыръясько. Ярмаркае лыктэмъёс, Москвинъёс но Надежда Уткина тыршемен, удмурт сиён-юонъёсты веръяны но соосты пӧраны дышетскыны быгатӥзы. Перепеч, пельнянь кутонъя мастер-классъёс тунсыко ортчизы. Первой 10-зэ, 20-зэ, 30-зэ портитто. Мон ӵаляк-ӵаляк со тестоез басьтӥсько, нош донгисько, нош общаке, потом собере ини дышо, и туж чебересь, собере мынэсьтым перепечме но уже мукет дизайнэн лэсьтыны кутскиз. Огъя удмурт нуналъёс тунсыко но пайдалыко ортчизы. Удмурт лулчеберет кунгож сьӧрын паськыт но мур усьтӥськиз. Соос туж шӧдӥзы, что Россиын но, шуэм кадь, и Россия пушкын Удмуртиын но туж мар ке но вань ческыт, чебер пазисез. Сиыны но, дӥсяны но, юны но, шуэм кадь. Кайта кунгож сьӧрын куэм дэремъёсты адӟыны но дунъяны быгатозы. Татьяна Москвиналы соосын адӟытон радъяны ӵектӥзы. Юргис Алексеев, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Ӟеч луэ.